Фӏэщхъуныгъэ къэзыхьа Алыхь закъуэм хуэпэж цӏыхухэ, кӏэщӏу псалъитӏ жытӏэмэ, куэду абы сэбэп къыдэкӏуэнущ. Псом япэ дыдэрауэ, ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм дэ къыдита Къурӏэн лъапӏэм дыкъыщеджэм и деж, дыщыхэплъэм и деж а ӏуэхугъуэ дахэм дэ къыдгурымыӏуэн мы дунейм теткъымэ, ауэ Алыхьым дыхуэпэжу дэ абы дыхэплъэн хуейщ. Псом япэ дыдэрауэ, ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэр дэ зыкъытхуегъазэри къыджеӏэ, Аль-Мунафикъун сурэм и ебгъуанэ аятым и деж, Дэри, ди мылъкури, ди бынри зэран къытхуэмыхъуну, дэ Алыхь закъуэм хуэгъэзауэ дыхуэпэжыну, абыхэм дэ дыдамыхьэхыну. Удэзыхьэхыр мы дунейм куэдщ, ауэ уи мылъкумрэ уи бынымрэ удахьэхын щӏадза нэужькӏэ Алыхь закъуэм уэ упэӏэщӏэ мэхъу, уэ упэжыжьэ мэхъу. Ауэ абы ищӏыӏужкӏи ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм Аль-Анкабут сурэм и деж къыщыжеӏэр, Абы дыкъеджэмэ, хыщӏрэ еплӏанэ аятым къыщыкӏуэм дыкъеджэмэ, абы и мыхьэнэм, абы и тэфсирым дыхэплъу щытмэ, къыжеӏэ ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм, Мы дунейр джэгурэ дыхьэхынагъэрэ фӏэкӏ кӏэ зыхэткъымэ, жеӏэ ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм. Ауэ иужьрей гъащӏэр, къэнэжыныр, мис аращ псэуныгъэр, жеӏэ ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм. Мы ӏуэхугъуитӏым я зэхуакум дэ дыкъыдэмынэн щхьэкӏэ, дэ къыдгурыӏуэн щхьэкӏэ, абы дыкъыхэзышын, абы дыкъезыгъэлын дэ сытым дежи дылъыхъуэн хуейщ. Сыт абы дыкъригъэлын жыпӏэу щытмэ, догъэзэж Аль-Мунафикъун сурэм и епщӏанэ аятым и деж и мыхьэнэм и тэфсирым дыхоплъэри, къыджеӏэ ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм, Фэ Алыхь закъуэм фи натӏэм къритха фи дуней ӏыхьэм щыщыр сытым дежи вгъэкӏуэд, зыхуэфэщэнум и деж нэвгъэсыж, лӏэныгъэр къэсу а къэса нэужькӏэ, Уа си Тхьэ, мо тӏэкӏу зызбгъэӏэжьатэмэ, гъащӏэ кӏыхь къызэптатэмэ, нэхъыфӏ сыхъунт, икӏи сэ мис мы мылъкури зыхуейм хуэзгъазэуэ нэхъыфӏхэм ящыщ сыхъунт, жывмыӏэн щхьэкӏэ, жиӏащ ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм. Ауэдэу жумыӏэн щхьэкӏэ уэ къыбгурыӏуэн хуейщ, ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм къыжиӏа псалъэ дахэ хьэдис къудсийм къыщокӏуэ, Уэ Адэм и бын, уэ уи мылъкур гъэкӏуэди, сэри тезгъэкӏуэдэнщ, абы хуэфэщэни уэстыжынщ, жиӏащ ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм. Абы ищӏыӏужкӏи ди бегъымбар лъапӏэу Алыхьым и нэфӏи щэлэуати сэлами зылъэӏэсам къыжиӏащ, Мылъку зыхатыкӏыр, сэдэкъэ зыхатыкӏ мылъкур зэикӏ мащӏэ хъуакъым, жиӏащ. Нтӏэ мыхэр дауэдэу къызэрыдгурыӏуэнур жыпӏэу щытмэ, уэ Алыхь закъуэм хуэгъэзауэ уи мылъкур щыхэптыкӏым и деж, нэгъуэщӏым щыхуэбгъэфащэм и деж, ухуей ухуэмейми, Алыхь закъуэм ухуэгъэза мэхъу. Япэ дыдэрауэ, уэ Алыхьыр уи фӏэщ хъууэ щытмэ, Алыхь закъуэм зыхубогъазэри гугъэр уигу къокӏыж, Алыхь закъуэм ущогугъ, Алыхь закъуэм щхьэкӏэ уэ пщӏази, мис а псалъэр уэ сытым дежым дей уи жьэм зэикӏ дэкӏынукъымэ. Етӏуанэрауэ, тӏэкӏу унэпсейуэ щытми, уэ уи фӏэщхъуныгъэр иджыри лъэ быдэ темыувауэ щытми, аргуэру уи Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм дей богъэзэжри, Я Алыхь си закъуэ, модиз стащи, апхуэдэ тӏуащӏэу, щащӏэу, пщӏащӏэу къызэтыж жыпӏэмэ, аргуэру уигу къэкӏуэжынущ уи Тхьэу Лъагэу Лъапӏэр. Ауэ Алыхь закъуэр уигу имылъмэ, мыри мыри къыбдэӏэпыкъунукъымэ. Аращ апхуэдэу щыхъукӏэ, дэ Алыхь закъуэр ди гум илъын хуейщ. Икӏэм-икӏэжым дей дэ къыдгурыӏуэн хуейуэ зы щыӏэщ. Лъэщыныгъэр, лъапӏэныгъэр зейр Алыхь закъуэращ, жеӏэ ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм. Абы иужькӏэ и бегъымбарым ейщ, жеӏэ ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм. Абы иужьыжкӏи фӏэщхъуныгъэ зиӏэу хъуам псоми ейщ, жиӏащи, дэ абыхэм ящыщ дыхъун щхьэкӏэ, дэ ди мылъкум дыщымысхьу, зыхуэфэщэным еттыжын хуейщ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, цӏыхур дунейм ехыжа нэужькӏэ абы хуэкӏуэжыныр, абы иратыжынхэм ящыщыр сыт жыпӏэмэ, псом япэ дыдэрауэ, хиткӏа, и мылъкум щыщу хигъэкӏуэдыкӏа сэдэкъэ, бытыр, сэджыт жыхуэтӏэращ, абы иужькӏэ уэ щӏэныгъэ къэбгъанэу цӏыхум ар щхьэпэн хуэхъуаращ, абы иужьыжкӏи уэ уи бын къэнауэ къыпхуэлъаӏуэращ. Дэ псори зыгуэрым дрибынщ, дэ псори зыгуэрым дриадэщ, ауэ псом япэ дыдэрауэ дэ быну Алыхь закъуэм дыкъигъэщӏащи, ди адэ-дянэхэм дахуэлъаӏуэмэ, ди адэжь-дянэжьхэм я гуэныхьыр къахуэгъэгъуну Алыхь закъуэм хуэгъэзауэ дылъаӏуэмэ, ар сытым дежи абыхэм дей нэсынущ. Мыр щӏэныгъэщ, мыр зэдгъэгъуэтын хуейщ, мыр зэдгъэгъуэта нэужькӏи нэгъуэщӏхэм дгъэгъуэтыжын хуейщи, а гъуэгу захуэм зырикӏ Алыхьым дытемышкӏэ. Амин.